eble vi mem Ahmed. Saluton al ciui, estas 21 de septembro 2020 kaj ni komencas la okan sesion de kunpensigado pri Esperanto en universitatoj kaj ni estas ĉe profesoro Renato Corsetti. Mi petas vin, Renato, bonvole. Yes, do mi comenzu mian hodiaŭan interparolado pri universitatoj per la raporto de Ahmad Mamdui pri kunveno ĉe Irana Universitato. Dankon, dankon. Kiel mi diris fine de lasta sesio, la sepa sesio, ni kontaktis kvar universitatojn fakte antaŭ la antaŭa sesio, kaj en unu el ili ĉar ni havis iun tre fortikan samideanon, delonge tie laboranta kaj instruanta, doktorino Zahra Karimi. Tio multe antaŭen iris, kaj fakte ili dufoje devas aprobi la aferon. Ĉi tiam temas pri iu internacia webinario, kaj la anoncon ni tiel kune preparis, ke la Universitato de Mazandarano okazigas kun helpo de UEA en oficialaj rilatoj kun UNESCO kaj UNO internacian webinaron por prezentado de Esperanto. Kaj la unua etapo jam estas aprobita. Kiam ni donis la planon kaj mi petis karan Renaton esti unu el tri prelegontoj, la du aliaj estas profesoro Tonkin kaj profesoro Morelli, Francesco Morelli. Kaj ĝis nun ĉio estas en orde, kaj mi sendis la pli detalan planon kun ĉio, kun minutoj de prelegoj, demandoj, respondoj kaj la ordo de la afero, kaj ni atendas la respondon. Kaj se ĉio eniros tute en orde, antaŭeniros en orde, ĉio okazos 22 de oktobro, estas iu ĵaŭdo. Bone. Ni vidu kiel okazas, ni esperas. Dankon. Ĝi okazas en la en Esperanto kun traduko al la persa, mi kredas. Jes, jes, tute ĝuste. Ni tiel skribis, ke la prelegoj estas tri kaj ĉiuj estas 20 minutoj kun 20 minuta traduko en la persa kaj 15 minutoj fine de ĉiu prelego por demandoj. Bone, bone. Bone, do postio eble ni transiru al Dennis. Ĉu estis progresoj pri via, mi kredas ke jes estis, pri via bibliografado? Jes, indexado, kotopo. Indexado. Ĝis nun mi faris eble 200 artikolojn, kelkajn mi legis, do inter la jaroj 1900 ĝis nun mi estas en la jaro 1900 momenton mi estas do mi serĉas la jaron nun 1903 kaj bedaŭrinde poste estas paŭzo dum la unua mondmilito. Yes. Mi diras bedaŭrinde, ĉar tio estus tre informoriĉa periodo por vidi la reago en ĉio kaj tio plu, sed tute malaperis. Do mia ĉefa problemo ĝis nun estas havi skemon pri indeksado. Yes. Do mi komencis legi pri indeksado kaj ili diris: vidu, pro tio ke la titolo jam havas la ŝlosilajn kelkajn ŝlosilajn vortojn, vi ne bezonas ripeti ilin en la indeksado por la datenbazoj. Sed mi ne konsentas kun tio, ĉar individuoj eble prenos nur la parton de la ŝlosilvortoj kaj faros indekson. Ekzemple, I por Romem aŭ en bitarkivo
se ili faras indexon aparte, ili mancas al ili la ŝlosila vorto en la titolo. Do estas iomete mi reiros tra la tuto, mi lernas. Bone. Estas aliaj problemoj, poste mi devas pori kun fakuloj, kiuj laboras en tiuj temoj. Sed ekzemple estas la problemo de sinonimoj. Kaj en indekso vi ofte havas la vorton kion. Iru al. Yes. Do, mi devas krei ion tian, ĉu ne? Yes. Kaj kompreneble, estas lingvo, estas komunikado. Mi ne povas elpensi mian propran sistemon, mi ankaŭ devas vidi aliajn sistemojn kotoko. Kaj la problemo restas, se oni volas bonajn ŝlosilvortojn, estas du aferoj. Unue oni devas vere legi la artikolon tre zorge, kaj due oni devas esti probable fakulo en tiu kampo. Ĉar se ne, oni ne komprenos ĉu meti tion en la teorio de behaviorismo aŭ kognitiva scienco, kaj oni miksos, kaj poste neniu sciencisto povas vere bone uzi tiun indekson. Do mi daŭrigos, estas longa laboro. Bone, mi vidis che Ivan Colling, che io intertempe atingis nin, interessigis pri via rapporto. Yes. Ivan vos diri ion. Mi tutte consentas pri tio, ciò ne, che la teo rimarco che un faris Dennis pri la aperigo de vorto che ui eventuale estas en la titolo, mi consentas pri tio che ili aperu ancau inter la fossil vorto, char giuste oni povas eventuale automatigi tion serciadon, ciò ne, cae oni sercios nur la indexon, ne la titolo. Giuste pro tio li faras indexon. Yes. Porque ni rapide ser tracerto traíro. Kai diro mi que un revuon vi indexigas nun. Mi estas kun internacia pedagogia revuo. La revuo no havis la sama nomon dum 112 jaroj. Tio helpas. La nomo de la asocio ŝanĝiĝis. Ĉar antaŭe estis internacia IAI, Internacia Asocio de Instruistoj, antaŭe. Sed kiu fundis la revuon Ipuro? Estis Cart, Teofil? 1912, aŭ io. 1908. Ok. 1908, yes. Kaj parentese, l'articoloi ne estas tiel bonae. Kia? Ne por ni. Cer, ce la comenso, la instruistoi volis ecconi la instruo sistemoin en aliae landoi. Cefe, je la elementa lerneio, cae ce la mes lerneio. Cae, tio eventuale, povas esti instruista interesa materialo por esploristoi, esploristoj esploras ion, ĉu ne? Yes. Sed por ni, por lerni pri la Esperanta movado kaj la universitatoj ne tiom interesa. Krome, la duono de la artikoloj estas ne duono, malpli, tradukaĵoj. Kaj mi nur trovis unu vere, vere interesan artikolon pri kial lerni Esperanton kaj la avantaĝoj de Esperanto. Do, oni povas vidi kia maniere oni konceptis la avantaĝoj de Esperanto tra la jarcento, se oni iam volas verki pri tio. Estas multe da komparaj artikoloj pri kia lerni la germanan, kia lerni la italan, la hispanan, la portugalan, en la fakĵurnaloj, la fakrevuoj de moderna lingva asocio, ekzemple. Mi jam legis ilin antaŭ kvin jaroj. En la dudeka jaro oni volis pravigi sian lingvon, ĉu ne? Kaj oni donis liston da kialoj, kial lerni la angla. Kaj estis je profesia nivelo, do tio estas interesa kompari la kialojn inter la lingvoj.
mi legis iam pri fama articolo de fama pola esperantisto en 1910, kiu diris che oni devas lerni Esperanton en Pollando, ĉar ĝi estas propedeutika por la latina, kiun tiam oni instruis en multaj gimnazioj, verŝajne. Yes. Mi vidis similan. Eble estas la saman artikolon. Eble, jes. Yeah. Bone. Bone, do ni transiru eble al Vico. Vico, kion vi rakontas? Bone, mi ne havas bonajn novaĵojn, sed kelkajn procezojn, ĉar unuflanke ekzemple estas Iru, la projekto Iru, kiu haltis en la momento kutima, kiam la partoprenantoj devas plenumi demandareton. Kaj ili ne plenumas, do tio ne paŝas. Tio ankaŭ okazas en aliaj projektoj, do mi finfine skribis peton. Mi parolis unue kun la Unuiĝo, la Andaluza Unuiĝo pri Esperanto, kiu jam antaŭe ofertis min monon por dungeti homon, aŭ kiel diri, kunigi monon de la Unuiĝo kaj de alia asocio por dungi homon, kiu laboru. Ĉar mia propono estis, ke ni dungu homon, porque li aŭ ŝi intervjuu profesorojn, o instruistojn, esploristojn en la universitatoj en Esperantujo, kaj pli malpli tiu homo plenumas la demandaron por ĉiuj. Mi ne parolas pri Iru, mi parolas pri projektoj kiel, ekzemple, tiu kiun starigas Denis, kiu bezonas ankaŭ havi bonan proponon kaj kunlaboron pri la ŝlosilvortoj, ekzemple. Mi parolas pri la projekto de Iru, ankaŭ pri la projekto de Angela Atelier, kiu bezonas ankaŭ havi resumojn. Mi ankaŭ parolis pri havi datumbazon pri revuoj, kiuj akceptas Esperanton, aŭ kiel la tuta artikolo, aŭ kiel resumon. Do, por ĉiuj projektoj mi bezonas, ke la universitatanoj respondu. Kaj tio ŝajnas, ke neniam okazas. Do alia maniero fari estas, ke estu homo, kiu iras tra la universitatanoj kaj demandas. Laŭ mia sperto en mia universitato, tio ege bone funkcias. Do profesoroj ne havas tempon respondi 15-minutan demandaron, sed havas tempon akcepti unuhoran intervjuon. Do ni profitu de ĉi tio. Kaj ni kolektu demandarojn, kaj per tiuj demandaroj ni povas, kiel diri, per la intervjuo plenumi ĉion, ĉu? Ĉu vi starigas kurson en via universitato? Kio estas la stato, la nivelo de Esperanto en via universitato? Se ni kunvenus, kian manieron vi preferus KTP? Ĉiuj demandoj ni kolektu kaj estu en intervjuo. Kaj ni dungu intervjuiston, kompreneble, kiu ne povas esti profesoro, ĉar ni ne havas tempon. Do mi jam skribis la raporton, la projekteton, kaj mi engaĝiĝis kun la Andaluza Asocio. Mi sendos tion eble ĉi tiun nokton, kaj ankaŭ mi deziras sendi al SOFO tra Angela Atelier, porque inter ambaŭ ni atingu, kiel diri, eble 4.000 €, kaj per 4.000 € en mia universitato mi povas atingi eble unu jaran Colaboro, mi. laboriston, jes, en praktiko e KTP, kiu devas, kiel diri, bone uzi Esperanton por la intervjuo, ĉu? Tio estas unu flanko. Do, alia flanko estas pri universitatoj en Afriko, pri kiu ankaŭ zorgas Renato KTP. Hieraŭ, antaŭhieraŭ, jes, antaŭhieraŭ, hieraŭ ni havis en projekto pri Afriko, ni havis kunvenon per Jitsi, virtuala kunveno, kaj aperis nova eblo Madagaskaro pri universitato. Do, l'afero estas, ke ni invitu tiun homojn ankaŭ al nia grupeto,
por studi la eblon helpi Africa in universitato in pri Esperanto. Yes, yes. Yes. Diru, diru, no? Bone, alia flanco, pri kiu mi desiris iom paroli antaŭe, sed ni estis sufiĉe da homoj, nun estas pli komforta eble. Estas pri ideo kiu mi sendis al pluraj relistoj pri eldonejo. Mi starigis en Hispanio kun unika entrepreno, kiu nomiĝas Cidiencia, ankaŭ estas la Universitato de Sevilio, do estas universitata entrepreno. Qui est celo inter alia ia fero estas disvastigi Esperanton kaj demokratigi la sciencon kaj ni starigis branchon pri el donoj de libroj kaj ni deziras el doni scienca in libroin kiuj unue estu publikigita i Esperante kaj poste tradukita do mi skribis la nuan mi sendis tiun unuan libron kiu estas man libreto pri esplorado de la homa konduto kai mi havis nur reagon de Humphrey Tonkin kiu diris ah estas ege bona ideo do ni apogu tiun ideo kai fino do mi ne scias ĉu tiu ideo povas havi alian reagon en Esperantujo rilate al la universitatoj sed al kiu vi sendis ĝin ĉu mi sendis al la listo de Esofo Ilei kai al kelkai retadresoi yes. Ka Ilona Kutnui pensas ke ŝi resendis tiun mesaĝon al Humphrey Tonkin aŭ atingis la retliston de Poznano kai pro tio ŝi li sciis pri tio estas la libro jam estas farita kompreneble bezonas revizion ĉefe lingva do kai mi povas starigi kolekton de libro en kiu estu ne tro dikaj, ne tro larĝaj, ne nur por faciligi la tradukojn, sed por faciligi ankaŭ la legadon. Yes. Kaj ke estu iom novaj, tio estas ke ne konsistas nur en ripetado, sed ke estu iom kuraĝaj, kaj ke ni povas diri ke la unua edicio, la unua versio estis publikigita Esperante. Kaj estas tradukita, ekzemple en la hispanan per ĉi tio o tio alia. Yes. Tio estas la ideo. Sed eble sendu ĝin al la listo universitato, kiu estas bone relative pli ampleksa. Bone, mi faros tion. Bone. Kaj la lasta flanko estas virtuala kurso pri Esperanto, kiu mixos universitaton kaj ekstera parto de la universitato. Jam estas studentoj en la Universitato de Sevilio, kiu jam aliĝis al la kurso, kaj estas aliaj kursanoj, estas tiu virino pri kiu parolis Dieter, ekzemple, kiu ankaŭ aliĝos. Eble ni uzos ŝin, mi petos. Ĉu ni povas uzi vian vizaĝon, kiu jam estas fama en Esperantujo? Kaj ŝi ankaŭ aliĝis al la kurso, kaj ankaŭ aparte el Esperantujo starigis projekto inter pluraj studaĵetoj por faciligi la sperton de studentoj pri transdisciplino, do estas studobjektoj pri psikologio, psikologio aplikata lingvistiko, edukado kaj rajtoj, kai alia estudo objecto pri lingvistiko ki es nomon mi forgesis kai eble estos matematikos se tion estas certo mine havas sekurecon pri tio kai mine longe priskribos tion sed en tiu projekto la profesoroj presentas defioin do mi presentis du defioin rilate al Esperanto uno el ili estas ke studentoj lernu kai ke ili raportu pri kio okazas ĉe oni mem kiam oni lernas Esperanton ekde nulo ĝis pli paŝo post paŝo ĉu kaj tio estis akceptita de la ceteraj profesoroj do mi deziras tio komenciĝos la post 3 semajnoj do mi deziras kunligi tion kun la virtuala kurso povas esti tute fiasko mi ne scias mi vidos o povas esti granda granda sukceso.
La virtuala curso casas per Jitsi o per Zumba o per Yotia. Mi pensa su Jitsi. Jitsi, bene. Chi Bene. al Jitsi kai chi al ne Zoom? Ciar quelcai homoi la universitato con cui mi estas en rilato, ili tutte ne shatas Zoom. Ciar estas quelcai, kiel diri, unu estas privata, estas iom longa babilado, temas pri securezzo, pri iu historio, kiu ligis Zoom kun la registraro en Ĉinio, Kotopo, do estas pluraj aferoj, kaj mi ĉefe estas en rilato kun aktivuloj, kiuj estas sufiĉe sentemaj pri tria ĉi tiu flanko en la vivo, do ili tute ne deziras havi rilaton kun Zoom, do finfine ni elektis Jitsi. Ma praktike la funzio è la stessa, mi credas. Yes. Jitsi havas iun problemon, kiu estas ke estas tute horizontala. Do estas tute facile ke uzanto aŭ portoprenanto iom damaĝas la kunvenon, la renkontiĝon, tio povas okazi. Kaj ni studas en tiu entrepreno pri kiu mi parolis, Sciencia, ni studas plibonigi tiun flankon de Jitsi, ĉar la kodo estas malfermata. Do plibonigi tiun flankon kaj instali la programon en nia servilon, sed tio ne, ankaŭ ne estas, tio dependas de la homa forto, ĉu? Yes. Ni vidos, ĉu ni faros aŭ ne. Sed ĉu ĝi ne antaŭvidas pasvortojn aŭ ne? Oni povas kontroli tion. Bone. Do, nun, Dennis? Yes, unu rimarco pri libroi. Estas doctoro Ron Glossop, cae li vercis libron, gi ne plu estas en la unua eldono, gi estas en la quara eldono, en Usono, cae gi nomigas Esperante affronti militon, estis lia curso en Esperanto, la Universitato de Esperanto, la tuta curso jam estas sur la interreto, sed la libro estis tradukata de iu en Ĉinio, kaj laŭ ĉinaj kriterioj sufiĉe bone tradukata, sed laŭ internaciaj kriterioj oni eble devas revidi la libron kaj traduki ĝin por ke ĝi havu senson internacie. Do, se tiu libro povas esti interesa por vi, do, sciu ke Ron Glossop, imagu, li verkis la libron kiun oni uzis en Usono por kursoj pri paco kaj milito. Estis en la kvara eldono. Ne estas, mi publikigas libron kaj mi metas mian nomon kaj ĝis la revido. Ĝi estis represigita trifoje, ĉu ne? Do, Yes. kaj eble Humphrey Tonkin kaj Esopo estus pretaj rigardi tion per pli profesiaj okuloj, kaj eble ie tie estas io, eble por vi ankaŭ en Sevilio. Io, mi pensas. La condicio por la tio del donello estas que la libro i devas tute clare rilate esti rilatita ia la scienzo. Ĉar la entrepreno estas pri scienco kaj la universitato havas la rolon Yes. kontroli tion, garantii tion, ke Yes. ni ne vendos ŝuojn, ekzemple, ĉu? Yes. Do Do estas homo scienco kaj filozofio. Tio estas la Do afero. ex la titolo, se diras scienco, paco kaj milito, ni ne scias, do. Sed klare devas esti rilatita a la scienco, esta es la ununura kondiĉo. Do tio, Do kompreneble, mi pensas ĉiam pri homo sciencoj, ĉu ne? Mi estis en tiu parto dum la tuta vivo. Kaj mi pensas ke lia libro kiel libro por la universitatoj, do li estis filozofo, sed interesiĝis pri paco kaj milito kaj kiaj estas la kaŭzoj. Kaj li iĝis poste, li estis la estro de la fako pri paco kaj milito ĉe sia universitato. Li estis bone konata en la kampo, ĉu ne? Do, kiamaniere rapide ekvidi tion kaj diri, ah,
tio eblas aŭ tio ne eblas. Eble Ron povas sendi al vi kelkajn paĝojn aŭ io. Yes. Yes, esto es buena idea, yes. Mi contactos lin kaj ke li sendu eble la tuta libro estas sur Podofo kaj vi povas foliumi ĝin tre rapide kaj prijuĝi ĝin, ĉu ne? Do, mi faros tion, ĉu? Yes, yes. Mi contactos Ron Grossop. Bone, por sendi kopion al Vico. Bone. Bone. Ĉu? Ah, yes, Ivan. Yes, mi ŝatus aldoni ke pri Zoom kaj Jitsi, ĉu ne? Mi uzis kun miaj studentoj Jitsi, sed mi ne scias kial en iu momento mi ne plu sukcesis montri mian ekranon. Tiu funkcio tute malaperis, mi ne plu sukcesis. Kaj do dum la lekcio mi devis krei ĉambron en Zoom kaj diri al ili vi devas iri al ni devas ŝanĝi nian ĉambron, ĉu ne? por ke ni povu havi nian lekcion, ĉar ĝuste estis lekcio pri Esperanto kaj mi bezonas, ĉar mi montras aferojn. Mi uzas en la tiu temis pri mia kurso pri interlingvistiko kaj unu lekcio estis pri baza Esperanto kaj mi uzas ĉe metodon en tiu momento mi uzas ĉe metodon por kaj poste mi sistemigas la aferon, ĉu ne? Yes. Kaj do mi saltis al Zoom, sed Zoom havis la problemon aŭ havas la problemon ke mi ne pagas, ĉu ne? Estis la senpaga versio. Kaj post 40 minutoj ĝi fermiĝas, ĉu ne? En mia bonŝance, kiam mi instruis tiun, kiam okazis tiu leciono pri baza Esperanto, post 40 minutoj venis informo ke mi rajtas pluiri, ili ne tranĉos mian prezenton. Do bone, sed en la sekvanta leciono post 40 minutoj vere ili tranĉis min. Kaj nun mi ekuzos por vendredo, kio estos la lasta lekcio, mi uzos Teams de Microsoft, ĉar ni universitato havas contracton con Microsoft, e ni raitas usi gin, cae lau shine tiu boni funccia, sed vere estas problemo. Nune, ciui concurrenzas inter si, yes. Ancao Google, ec yes. Facebook, ciui havas filibnebrezun. Yes, en unu la lectio mi comences per Jitsi, saltis al Zoom, cae fin-fini studento proponis, uso Google Meets, kaj mi diris, neniam uzis ĝin, do helpu min, no? Mi helpis kaj finfine, sed estis iom kaosa afero. Mi ŝatus aldoni informon ankoraŭ. Vi komencis Afrikon, se vi memoras Bielongo, Elize Bielongo, li prezentis pri Universitato Espero de Kongo, yes. Dum veki kaj tiun prezenton. Ni registris la sonon, mi registris ĉi tie en Brazilo. Tio estis unu el la mirindaĵoj, ĉu ne? Mi registris kaj poste li sendis la prezentaĵon PowerPoint kaj mi kunmetis la aferon kaj nun estas filmo en YouTube. De antaŭ du tagoj ĝi estas. Mi serĉos la adreson kaj sendos al vi. Bone, do la fakto de tiu universitato estas ke oni devas almenaŭ atendi quiam Elise successos voyaggi de Sudafrico al Congo. Car anca in Africo la viruso progressas. Yes. Car quiam li voyaggios al Congo, al cidiu urbeto, urbo, qui nomigas Baraka, tiam li ricevos la postenon de administranto de cidiu universitato. Cai do li havos multe pli da povo por arrangi la unuan Esperanto curson.
kai poste ni vidos kiel la afero progresos. La ideo estas aranĝi fakultaton pri interlingvistiko, sed tio bezonus jarojn verŝajne. Renato, ĉu mi povas doni iun bonegan novaĵon? Bonvolu. Jes, ĵus doktorino Karimi sendis al mi mesaĝon per WhatsApp kaj diris, ke oni fin aprobis tiun webinarion. Bone. Kaj la universitato jam disanoncis ĝin en sia webejo. Kaj tiel kion nun vi vidas, estas la retejo de la internaciaj kunlaboroj internaciaj de la universitato. Kaj tiu ĉi Esperanta flago estas la nova tio. Jes, pri tio kaj kiam vi iras en ĝi, estas la tuta afero tre detala fakte. Kaj estas ankaŭ pri tio, ke kiuj tio estas la programo kaj la unua prelegisto kaj en tri lingvoj perse kaj Esperante kaj angle estas legeblaj iliaj prelektemoj kaj mallongaj biografioj. Bone. Gajas doni tiun novaĵon kaj espereble tiaj aferoj daŭros. Kaj nun mi demandis de doktorino per WhatsApp, ke ĉu ni povas ankaŭ disanonci tion ekster universitato, kaj ŝi jesis, diris, ke ĉu enlande, ĉu eksterlande ni povas doni la informon kaj inviti, ke ekzemple de ĉiuj universitatoj mi estis tion plananta, eble mi en antaŭa sesio ankaŭ tion demandis de vi kaj aliaj kolegoj. Ekzemple, vidu, kiam vi estos prelanta, vi diras ion unu du frazojn kaj tiam mi aŭ mia kolego tradukas ĝin en la persan. Ĉu povas esti, ke samtempe ekzemple viko traduku en hispanan en sia universitato, mi ne scias, ĉu platforme estas tio ebla aŭ ne, ĉar ni havos tiujn tri prelegojn kaj kun tiuj sinsekvaj tradukoj. Sed tio estu ebla kaj ni havas sufiĉan tempon por informado al diversaj universitatoj, kie ni havas samideanojn kiel Ivanĉjo, Denis kaj Viko. Vi mem kaj tiel plu. Se tio eblas, ni povas de nun pensi ke kiel tion efektivigi. Bone. Yes. Ĉu vi povas sendi la informojn kun datoj kaj la retejon? Yes. Skribe. Mi ĵus sendis la retejon en Babilejo. Tamen mi certas, ĉu en la angla parto de retejo ankaŭ estas la novaĵo aŭ ne. Se ne estis, mi tradukos kaj sendos en universitata grupo kaj petos ties helpojn, porque ni faru minimuman utiligon de tiuj prelegoj mondvaste en plej multaj universitatoj, probable, se eble. Bone. Bone. Ĉu nun Kejan? Jes, Kejan volas diri ion. Mi salutas al ĉiuj. Mi devas noti, ke ankaŭ pri medicino ekzistas avadoj sciencaj universitatoj. Universala Medicina Esperanto Asocio eldonas revuon, Medicina Internacia Revuo, kaj ĝi aperas en multaj lingvoj, inter alie Esperanto, kun resumo de artikoloj ne esperantaj, ankaŭ havas resumon en Esperanto. Kaj mi en junia numero ankaŭ havis sciencan artikolon de mia fako, kaj vi povas vidi ĝin. Vi sendis al mi mesaĝon pri tiu profesoro en Krakovo. Jes, ankaŭ mi parolos pri la redaktoro estas profesoro Opoka. Yes. Ankaŭ li estas tre aktiva profesoro kaj pri Esperanto ankaŭ estas tre aktiva. Li ankaŭ organizis la medicinan kongreson Esperantan konferencon ĉiujare virtuale,
kai mi petis ke Renato invitu lin al tiu ĉi grupo, mi ne scias ĉu li respondis aŭ ne. Ankoraŭ ne, laŭ mia. Jes, tiu ĉi estas mia artikolo en MIR, Medicina Internacia Revuo. Yes. Kelkaj partoj estas esperantaj, la jaro, volumo, ŝil plu, sed la artikolo estas en angla. Por allogi sciencistojn en aliaj landoj, ne Esperanto parolantoj. Vi povas vidi ĝin. Jes, havas fotojn de angiografio kaj tiel plu, kaj havas resumo en Esperanto. Jes, sed ĝi dio estas revuo eldonita de UMEA, ĉu ne? UMEA, jes, jes. Tio aperas dufoje. Ciujare. Kai ancora ni havas, fakte pro pandemio, ni lernis multe de tiu virtualezzo, kai ni nun havas pliajn kunlaborojn kiel esperantistoj, sed ne rekte rilata al Esperanto. Ekzemple, Dr. Profesoro Opoka invitis min al iu virtuala conferenzo en Pollando kai mi ci vendrede prelegos per iu medicina afero, sed ne esperante, sed angle, car la congreso estas en la angla. Kai mi ankaŭ invitis lin al mia jara congreso, kiu okazos oktobre, kai poste li havu parolon, kai tio povas montri al la publiko ke ni esperantistoj universitataj esperantistoj havas rilaton kun ni kaj kunlaboras, kaj tio ankaŭ povas esti bona varbado por Esperanto, mi pensas. Oh, certe. Kaj mi ne scias ĉu ankaŭ en aliaj fakoj ni havas tiajn kunlaborojn, ekzemple esperantistoj ekzemple pri matematiko havas kunlaboron, ekzemple kune skribas aŭ verkas artikolon, scian artikolon kaj tiel plu. Tio ankaŭ povas esti alia flanko de universitata kunlaboro de esperantistoj. Yes. Mi credas che lastatempe ili ne faris, sed iam ili faris. Estis Carlo Minaya che instruis matematicon, Marc Baban che anca occupicis per matematico, Franzualo Giacomo, do estis ecia socio, sed minne sia suggestas ancora o activa, tu Ivan sias. Ne memoras che mi vidis afero in lasta tempo dell'associazione matematicista. Minne sias. Mi cestis convenon de matematicistoi en 2016, en dum uco, en Nitro. Esto mi scias ke tiam ili kunvenis, sed mi ne scias ĉu estas publikado, publikigado aŭ simila. Oni devus demandi Giacomo, ĉu ne? Demandi kiun? François de Giacomo. De Giacomo, jes. Do. Kaj alia opero estas ke mi havas la celon verki libreton pri mia fako, kaj eble mi povas sendi ĝin al Vico. Vico, jes. Jes. Mi ne scias kiam mi verkos tin, sed post verko mi povas tion fari. Bone, bone. Dennis? Mi havas demandon por Kehan. Eble jes, vi jam scias pri tio. Sed ĉu vi scias pri la kelkaj artikoloj pri Esperanto kiuj ekaperis en la fakĵurnalo Lancet? Ne havas informon. En la tre fruaj jaroj, en la fruaj 1900 ok 1900 naŭ
ie tie. Kaj estas pluraj kaj oni povas uzi la kutimajn datenbazojn kaj trovi ilin. La problemo estas ke la posedanto de tiuj informoj forgesis liberigi la liberajn alireblajn artikolojn, do ni devas teorie pagi 39 dolarojn aŭ eŭrojn por la artikolo. Sed ili estas tie. Mi povas elĉuti ilin per mia universitato. Probable yes. Mi vidis kelkfoje estas nur malgranda anonco kaj alia nekrologo pri iu kaj tio plu. Sed Esperanto ekaperis tie plurfoje. Bone, dankon. Bone, do ni preskaŭ alvenis alla fino de nia horo, kai mi credas che ni diris cion. Ciu estas Dennis. Yes. E Ivan. Por vico refoie. Ciu helpus se ni havus tutan liston de ciui professoroi ciui iam ain instruis Esperanton en la universitato. Ciu tiu helpus la laboron de tiu dungoto? Fakte estas unu el la celoj de tiu laboro atingi tiun liston. Yes. Estas do mi iris al edukado.net kaj mi tralegis la tuton, ĉu ne? Kaj estis dudek universitataj kursoj aktualaj, sed ili ne estas aktualaj. Ili estas antaŭ kelkaj monatoj. Kaj mi ne scias, ĉu iam oni kompilis simplan datenbazon kun ĉiuj kiuj iam instruis en la universitato? Ne, laŭ mia scio. Mi provis fari liston de tiuj, kiuj nun instruas en universitato. Yes. Sed la historia afero estas tro malfacile farebla. Sed per ekzemple de Pirro, Germain Pirlo, yes. Iuj dokumentoj estas publikaj kaj eble ankaŭ en edukado.net. Yes, sed ili ĉiuj interesiĝas pri kursoj kiuj okazas nun. Do tiu de Germain Pirlo nun estas 2015 kaj de plu. Sed ne estas tio kio okazis en la 30 jaroj. Aŭ eĉ antaŭ nelonge, ĉar miaj kursoj verŝajne ne plu estas disponeblaj. Tamen mi instruis en Esperanton sur du kontinentoj kaj dum longa tempo. Kaj tio ne estas registrita laŭ mi, sed jes, ankaŭ okazas ke en tiu projekto de edukado.net oni suferas la saman problemon. Kiu estas en ĉiuj projekto, tio estas ni scias ke estas kursoj nuntempaj kursoj, sed la zorgantoj ne informas al tiu listo, ĉu? Do la vicoj kiuj estas en la listo estas vero, sed ne estas la tuta vero, estas pli da vero pri kiuj ni ne scias. Kaj fakte la metodo kiun ni deziras uzi kun tiu laboristo dun konto. Estas que estas usi la metodo de la pilco de neĝo, ĉu? Kiu kreskas, jes, tio estas oni mi povas doni al tiu homo eble dudek nomojn kun retadresoj kaj tiuj homoj siavice kontaktigos lin aŭ ŝin kun aliaj ankaŭ profesoroj aŭ instruistoj ĝis la ebloj, la energioj aŭ la fino de la mono. Jes, pri la formularo de edukado.net. Mi provis konvinki la ĉinojn listigi siajn kursojn en edukado.net. Kaj kelkaj provis kaj ne povis. Ili ne komprenis la estis tiom da informo. Ekzemple, simple demando la adreso de la universitato de la kurso. Universitato, kiu adreso? Kiu adreson oni uzas de la universitato generale, mi ne scias. Pri la konstruaĵo mem, mi ankaŭ ne scias.
mi nur scias che estas la konstruaĵo malantaŭ la alta turo. Kaj ili ankaŭ, ili universitato ne havas stratojn kaj tiu plu la poŝtoficejo scias. Sed tio estas nur unu ekzemplo, la metodo. Mi ne vidas metodon en universitata kurso, estas alia besto. Kaj metodo estas nur por instrui, ne por akiri lingvon. Kaj estas multe da teoriaj pri konsideroj kiuj malhelpas la liberan listigon de la kurso. Mm-hmm. Ivan povis diri ion. Yes, mi nur antaŭe mi ŝatus komenti pri tiu rimarkigo de Denis, eble la adreso estu la ĉefa adreso de la universitato. Yes, eble. Ĉu ne? Ĉar por ekzemplo ĉe ni se venas departemento X kaj universitato, en la universitato homoj povas sendi, ĉu ne? Ĉar estas interna komunikadsistemo, ĉar nia universitato estas disa en la urbo kaj en la ŝtato fakte. Estas multaj ejoj de la universitato, do tre ofte nur universitatanoj povas orienti, aŭ eĉ ne universitatanoj povas orientiĝi, ĉu ne, en tiu granda sistemo. Sed estas almenaŭ parto de la universitato respondeca pri tio, pri la komunikado. Do eble tio povus esti solvo. Kaj mi ŝatus si Denis, ĉu tiuj antikvaj numeroj de IPRO ili estas atingeblaj rete? Jes, bitarkivo.com. Pardonu? Bitarkivo. Ah, bitarkivo. Do bito, bitarkivo. Kiuj ankaŭ verŝajne verŝas la tuton en arkivo.org. Do kiu garantias ke la numeroj neniam malaperos. Do mi ne scias, ĉu vi ĉiuj konas aŭ ne konas tiun grandan projekton de arkivo, archive.org. Sed ĝi estas la plej sekura ejo por meti ion ajn. Pardonon, Denis, ĉu tie la tekstoj estas serĉeblaj vorte? Teorie jes, ili estas podofo. Kaj podofo kelkfoje donos al vi la bonan rezulton kaj kelkfoje ne, speciale se vi serĉas kun ĉapelitaj vortoj, kotopo en aliaj lingvoj, ili misinterpretos tio. Sed teorie jes. Almen kiam vi atingas la paĝon. Yes, do ankaŭ la tiel malnovaj numeroj de komenca dudeka jarcento estas tiaj, ĉu ne, de IPRO. Estas bonege. Kaj Renato, para Rudi skribis en Babilejo. Rudi, yes. Kaj li aŭ ŝi, pardonon, skribis, ke mi ankaŭ proponas diskutĉambron pri variaj instrumetodoj kaj respektivaj lernolibroj el Germanio. Rudolf Kappel. Rudi, ĉu vi ne dezirus paroli nun pli detale? Ĉu vi intencas, ke ĉi tiel kiel nun ni havas kunsidon, ni havu apartan kunsidon pri lernolibroj por instruado en universitatoj? Vi intencas? Lina havas mikrofonon, pardonon. Yes. Se vi deziras paroli, devas eliri kaj reveni. Aŭ devas fari la proponon skribe kaj ni havas tempon por aranĝi ĝin. Bonege. Jes, tio temas pri instruado de Esperanto specife, la ideo de... Verŝajne. Io discuto chambro pri instrumentodoi kai lerno libroi por instruado de Esperanto universitat nivele, ĉu?
Tio estas interesa propono, ĉu ne? Kaj oni povus eble babili. La venontan fojon dediĉi la kunvenon al tio, ekzemple. Jes, kaj inviti Katalin Kovač. Jes. Katalin, Čofja, Ilona. Jes. Se do Rudi faru la proponon scribe al Ahmad o alla lista universitato che ni provo sarangi la feron. Bone. Do, mi credas che ni boas fermi la convenon nun. Ciam oni estas pli malmultai, iel ci vespere, ni povas paroli pli tranquille. Yes. Bone. No, dankon al ciui. Dankon al vi, dankon al ciui. Gis. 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 Dankon, gis.